السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Haray musidɓe julɓe, hannde kadi hiɗen mari ɗoo lande heewuɗe. Hiɗen toroo yo Allahu subhanahu wa ta'ala hawrindin en e sawaaba. Si tawii kadi ella woni, haray mo bee hino landa wurtangol en. Hiɗen mari lande diinayankooje e lande lekkeleyankooje. Haray buy hino landii du'aa'u tigi tigi on fii affaire-ji maɓɓe. Haray en foppu hiɗen landii du'aa'u, hiɗen torii marɓe problème ɓen fow yo Allah ittan ɓe. Ñawliiɓe ɓen fow yo Allah newnan ɓe heɓugol ko ɓe yoɓira. Ɓe ñawlaaki ɓen kadi kontinana ɓe tigi tigi on moyen on. Haray kala marɗo nawnaare kadi yo Allah ndikkin mo. Kala marɗo problème e julɓe ɓen, haray yo Allah itta mo problème makko on, ittana julɓe ɓen fow, waɗa en fow hoɗoyooɓe Jannatul Firdawsil A'la. Haray landal aranal ngal, ɓee ɗoo wi'i ɓe faalaa sincugol groupe Haldi Fotti, ɓe versa mbuuɗi, kono non e piiji harmuɗi naatoray nder ton, wano waɗugol musiqueji, maa soodugol baafulji e julle, hara kala arɗo luwugol ɓe luwinay. Haray si tawii tun ko harmi waɗete ton, wano waɗugol musique maa luwingol waɗayɓe mariageji woɓɓe hara ko heeferɓe, ɓe yaray beere e muɗum. Haray ɗum ɗon moƴƴaa. Kala ka Allah yeddete, haray on ɗon association o moƴƴaa. Parce que kala bakkaatu ko heɓi ton, haray kamɓe hawtuɓe ɓen fow ɓe senday. Si tawii non woni e groupe on, on programme o alaa nder ton, waɗoyaama kadi ɓe anndaa, ɗum ɗon haray hannde kay goɗɗo nanngitirtaake ko anndaa. Kono kala ka tawi soɓɓundu yalti wonndema ko harmi no ton, hay si ɓe waɗiino, ko yo ɓe sansu ko harmi kon, ɓe watta ko dagi. Si ɓe waawataa ko sansude, ɓe itta association on. Haray si iwtii ɗon question men ɗiɗo, ɗimmon ɓee ɗoo ɗiɗo, ko jombindirɓe ɗiɗo. E nder ko ɓe jombindiri kon, debbo on tigi tigi on, kanko mo yiɗi ko laaɓi, gorko on yiɗaa ko laaɓi. Si ko conci, si ko paɗe, o wattoto tuuna haa feƴƴita. Jooni non, si debbo on wowli, haa tigi tigi on, gorko on wi'a tigi tigi on, kañum jonnitay. Kañum haray debbo on kumandotaako mo. En anndi ɗin ɗon problèmeji, woɓɓe ko non jikku mum on wa'i. Woɓɓe kadi haray ko karamoko yehi haa ɓe yeeti mo haray naa yo looto, naa yo besto. Woɓɓe kadi hara no jogii ko waɗata, no jogii golludugol e seytaanuuji. Si wonaa ɗum, si goɗɗo wattike dolokke haa o tuuni, wi'ugol yo ɓorto on ɗon, haray ɗum ɗon haanaa addude problème. Jooni non ko debbo on anndi, ɓay en anndaa haray ko honɗum oya irodi. Si tawii feeñii ko o irodi kon, tawi ko yeddere Alla, ko ko yaltinta e diina, haray oya kan hino waawi lannditaade hoore mum. Kono fannii yaltintaa diina, haray hannde kadi himo waawi muññaade, himo waawi tigi tigi on yahude. Fii gorko on hino jogii jikkuuji bonɗi, ɗum ɗon hollaali wonndema haray tigi tigi on ko yo ɓe sertu, ko yo waɗan mo du'aawu kadi, parce que ko nawnaare goo. O waɗana moodi makko du'aawu, si ko gorko on kadi woni laaɓuɗo on, o waɗana debbo on du'aawu tigi tigi on, fii yo wonu liiñi ka julɗo haani wonde ɗon, julɗo ko laaɓuɗo, julɗo ko laaɓuɗo ɓernde, tigi tigi on mo haani laaɓude nder e yaasi, ɓay laaɓal ngal haray hino lannda. Hiɗen toroo oo ɗoo kadi yo Alla ittan mo souci makko, maa kala wooɓe nii ɓen fow yo Alla ittan ɓe, danda ɓe alaa e sifa ɗii problèmeji, ila masha Allah. Haray si feƴƴii ɗon kadi hiɗen mari oo ɗoo ko debbo, moodi makko maayi. Famille gorko makko on roni mo. Jooni non gila o roni mo, Alla newnanno mo o yahugol hajju. Kono moodi makko wi'i, "Si a yahay hajju, haray accu ɓiɓɓe ɓen ka siinaa maa." Jooni non o ronki ɓe accude ɗon. Maa o acci gooto, ɓeya heddii. Kono gila ɗun, moodi makko wi'i, "Ɓay a nanataa ko mi haalan maa kon, en ndaaray." Gila ɗun, dépense e piiji ɗin fow himo wakkilii, kono ñalaande nden, ɗun ɗon o wakkilaaki. Ɓe fijay, ɓe jalay, kono ɗun ɗon ɓe wakkilaaki. Heɓii non duuɓi duuɓi. Debbo on non wi'i o kaa ɗoo, haray ko honɗun Islaamu wi'i e ɗun ɗoo? Ko kanko anndi. Si tawii himo wakkilii jooɗagol, hara ɓe hawtataa mbalndi. Ko woni si tawii o anndinaama ɗun ka fuɗɗoode, haray ngal haɓɓetaake. Goɗɗo no wonda e moodi mun, hara ɓe hawtataa mbalndi sabu ñawu maa sabu nganto. Kono si tawii ko yo halde fotte, si ngal haɓɓe, haray ngal haɓɓetaake. Jooni non ɗun ɗoo aririi ni, asidan waɗi. O yeddii moodi makko, moodi makko kadi ƴettiri ɗun ɗoo contre. Hannde kadi ko kanko anndi si mo waawi muññaade, o wona e hoore ɗun ɗoo. Alhamdu wa shukru lillah, hara o bonoyta. O jonnita kadi gorko on haqqeeji goo kala ko haani jonnutude, fala bas. So o wi'i kadi o waawataa wonde ɓay ko o jiiɗotooɗo. O waawataa wonde e ɗun ɗoo, wondugol e gorko dépense tun hara tigi tigi on ɓe hawtataa mbalndi. Ɗun himo mari droit kadi, o insista haa tigi tigi on ɓe serta maa ɓe wonda. Si janngotaako no ɓaaro, ɗun ɗoo kadi himo mari droit, ɗun ɗon on tigi tigi on lannditagol haqqee makko on, o wonda e gorko makko on, si ɓe wondataa, ɓe hawtataa mbalndi, ɓe waynondira, oya heɓoyay mo hawta mbalndi, oɗa kadi heɓoyay mo hawta mbalndi. Ko Alla, ko Alla o waɗoyay ɓaawo satteende, neweende, yo Alla hoynu. Haray o debbo ɗoo kadi hiɗen toro problème makko on, yo Alla ittan mo. Kala marɓe sifa ɗii ɗoo problème ji, haray yo Alla ittan ɓe, e hoynana ɓe, hoynana julɓe ɓen fow, o waɗa en hoɗoyooɓe Jannatul Firdawsil A'la. Haray si feƴƴii ɗon, hiɗen mari kadi fii ko ɓe wi'ata kon hayaare. En anndi hayaare hino ɗuuɗi mooli. Woɓɓe ko on yaafoto non ɓay ko fii lekki nii, woɓɓe wi'ay nanataa hay ko wowletee kon, hay si taññaama. Yo Alla teddin en. E si wi'aama hayaare, ko ndiyan wonay ɗan ka awra gorko on ka kundinje. Ko suwaa wona e nder kundinje ɗen maa yaasi kundinje ɗen, kono ɗon janɗa waawa buudiiru. Ɗun no wi'ee hayaare. No woodi kadi kaya kenketen, ko wonay ɗun senngo. A senngo awra, ɗon ƴuufa satta. Woɓɓe ko hakkunde awra on e wuddu ndun. E kadi kala ka woni e ɓanndu ndun, no waawi tun ƴumaade, ƴumoo ɗon. Woɓɓe hay ka tiinde. Kono ɗun ɗoo fow ko ñawndigal gootal waawata ñawndude. Ko ñawndi ɗuma woo ñawnday ɗuma. Parce que fow ko ndiyan. Woɓɓe ka tiinde ɗoo ƴumotoo. Woɓɓe ka hoore, woɓɓe ka ɓaawo, woɓɓe ka e ɓanndu ndun fow. Ɗun ɗoo foppu tigi tigi on ko hernie wi'etee. Maa no wi'ee fatq e haala Aarabu, maa no wi'ee hayaare. Enen nun haray hiɗen mari tigi tigi on façonji. Parce que si tawii ɓuɓɓuuru ko yaltooru faydi enen wi'eten. Hayaare si wi'aama enen hiɗen anndi faydi ka awra tun. Ɗoo nun ko ñawndata kon, en jogii piiji tati. Piiji tati enen jogiɗen ɗoo, naa ɗun ɗon tun dey. Go'o, on tigi ƴetta ko wi'etee persil kon. Defooɓe ɓen fow haray no anndi si ɓe yehii ka marse, ko haako kadi anndaa ko iɓe defida ko e defooɓe ñiiri boɗe on. Ɓe wi'a ko persil e haala français. Mi anndaa honno ko wi'etee e Pular, kono e français ko persil ɓe wi'ata ko. E haala Aarabu wonno no gasa ko baqdunus ɓe wi'ata ko. Ko ko ɗoo on tigi addata o una haa ko ɗaata nder, o jillindira ko e njuuri, o wuja laabi tati maa ɓuri e nder ñallal ngal. Ko hasii kon fow nden hayaare ɓanndu ɗon, maa hayaare awra on, ko hasii kon fow iway. Ko suwaa saaya, maa yalta hara on tigi tampata. Ɗiɗi on, ko ittata hayaare ɓanndu maa hayaare awra, ko biƴƴe. Biƴƴe hottollo. Kono si en wi'i biƴƴe tun, haray mo bee no anndi ko hottollo, ko ɓiɓɓe hottollo, ko gabbe hottolla on, coton on, ɓiɓɓe mun ɓen. Ko ɗun ɗoo on tigi henndotoo o una. On anndi conndi ndin no waawi wa tigaare. Biƴƴere nden hino ɓawli, kono si a hoɓii biƴƴere nden, ko ko rawni won ton. O una, o etto, o hetta conndi ndin. Foti no fanɗi maa no ɗuuɗi ko o heɓi kon, o jillindira e ndiyan seeɗa. Ko ɗun ɗoo o wujata bimbi, maa ɗun kiikiiɗe, ko nde wootere pet o wujata e nder 24 heures on. Nde wootere pet o wujata e nder 24 heures on. Ɗun ɗoo kadi So o continue ɗum ɗoo, bi awnihi ta'ala, nden uure ɗon, maa nden hayaare ɓanndu ɗon, maa hayaare awra ko hasii kon fow nde iway. Tati sakkitoro on ko ƴettugol njuuri e lanɗan e l'huile de olive, ɗii ɗoo tati. Ɓuɓɓurnu ko ndu njenɗi woo non, ko ndu satti woo taw hulu. O wuja ɗum ɗoo laabi tati maa laabi nayi e nder ñallal ngal. O jilla ɗum ɗoo haa jilloo. Njuuri, lamɗan, olive. O jilla haa jilloo, o wuja laabi tati maa ɓuri e nder ñallal ngal, o kontina. So o kontini, yaltay maa saaya goɗɗum e mum. Ɗii ɗoo tati, kala marɗo ko ƴumi e ɓanndu makko ndun, foti no hoyi maa hoyaa, si tawii tun hino ƴumi e ɓanndu ndun, ko ɗum ɗoo o haani gollitirde fii jogiiɓe ɓuuri tigi tigi on, ɓuɓɓuuji ɓanndu, maa kayaaje ɓanndu, maa kayaaje awra. Haray ɗum ɗoo tigi tigi on ko lekki kañum kadi muraadu doole. Si iwtii ɗon, si iwtii ɗon, oo ɗoo kadi ko debbo resaaɗo, kono kanko kadi juuɗe makko ɗen waalotaako. Si wi'aama ɗum ɗoo, si naara hara ko Fulɓe Konaakiri ɓen, haray ɓe anndi ko o wujjoowo. Jooni non goɗɗo wi'i haray tigi tigi on ko woni lekki wujjugol, ko ƴettugol kaatatal, ɓay haray eɗen anndi kaatatal. Kaatatal, ko ɗum waɗetee nokkuure haa yoora, duufee, o yarnee ɗum maa o ñaama ɗum, waɗida e ko junjetee o ñaama ɗum. Haray enen ko waawuɗen wi'ude, Alla waɗaali cellal men ngal e piiji ɗi o harmini ɗin. Haray ñaawoore kaatatal, min mi anndaa ñaawoore kaatatal. Si ñaawoore kaatatal tabiti ko huunde harmunde, haray ñawndortaake. Si tawii nun tabiti ka shari'a ɗum ko huunde dagiinde, hay si ko fii enen ka me'en, hiɗen wi'a, hay sa memii ngal tun, haray ko harmi kon hewti ka juuɗe ma. Kono ɓay non naa binndi, enen en wowlayno tun. Kala marɗo binndi holluɗo kaatatal no dagii, en waawi wi'ude ñawndorgol hino dagii. Kala tawi ɓay binndi araali holluɗi, haray ko on tigi anndi ko honno gerdata e nden ñaawoore ɗon. Mi anndaa ñaawoore kaatatal, si no dagii maa si dagaaki. Si hewtii ɗon, oo ɗoo himo mari butik. O waɗi e makko duuɓi heewɗi, wano duuɓi, himo mari butik, o waɗi e makko ella no gasa duuɓi 6 maa 5 e ko fawi. O wi'i hari o woowaa kalkilde, o kalkili, o tawi butik on no kuta hella miliyon 6 franc CFA. Jooni non ittangol ɗii ɗoo zakka. Ɗoo, ko yo ndaaru taho annda ko gila hitaande honde ɗi heɓi. No gasa e franc CFA, gila ko ɓuri 500 000 haray zakka fawike ɗi. Parce que gramme 85. Gramme 85 kaŋŋe, ko ɓuri ɗuuɗude kon. Nokkeeli goo ko 77, 84. Ko ɓuri ɗuuɗude kon ko 85. Yo ndaaru leydi ka o woni ɗon. Leydi ndi o woni, o lanndoo siyakeeɓe ɓen. Gramme kaŋŋe ko jelu. Menen ka men woni ga, si ɓurii jaasude haa ko 15 000, si ɓurii toowde ko haa 40 à 50 000. Ko hakkunde ɗoo jinndata. O kalkila ɗum ɗoo, o ndaara ko jelu haray gila honde ɗum ɗoo hino waɗɗii mo. Gila honde ɗum ɗoo tawetee jawdi ndin o heɓi ndii ɗoo, o ittay zakka duuɓi feƴƴuɗi ɗin fof. Haray hino waɗɗii mo ittugol duuɓi feƴƴuɗi ɗin fof. Si iwtii ɗon, oo ɗoo wi'i o nanay imaamu on si jooɗike ka hutuba juma, si imaamu on jooɗike, woɓɓe no du'oo ɗon. Woɓɓe hino du'oo ɗon. Haray on du'agol ɗon ko honɗun? Tabitaali e sunna fottaaɗo wondema ɗon ko ko du'etee. Jonde imaamu nden ɗon. Hay si ko fii no woodi wi'uɓe wondema no du'ee, Kono tabitaali e sunna laaɓuɗo, hadis laaɓuɗo, selluɗo, holluɗo wondema ɗon yo du'e. Wondema ɗon yo du'e. Haray ko ɗun ɗon woni min ko mi faami kon. Oo ɗoo o wi'i, mo yahii ka ndaaroowo on fii voyage. Ndaaroowo on wi'i mo voyage on no moƴƴi. O yahi, o yanngoyke, o heɓii jawdi. Haray ndin jawdi ɲaawoore mayri ko honnu? Ɲaawoore ko o yahi ndaaro kon, himo jogii, go'o, julde makko jaɓetaake balɗe 40, ɗiɗi, o wonii keefeero. Jawdi ndi o ɗaɓɓi ndin, tawi ko no haaniri o ɗaɓɓi ndi, ndin ɗon ko jawdi makko, hindi laaɓi. Ndin ɗon ko jawdi makko, hindi laaɓi. Fii voyage ko o lanndii kon, on ɗon himo mari problème mun, si o tuubaali, o rutti e ɗun ɗon. Si o tuubaali, o rutti e ɗun ɗon, haray tigi tigi on no wona julde makko ronke jaɓeede, no wona kadi o wona keefeero few. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala faabo en. Oo ɗoo wi'i paykun makko kun hino feɗɗee. Ɓe ŋaaɲike, kun ŋaaɲike haa ɓe yahi labutaane haa ɓe ronki. Ɓe anndaa honno ɓe gerrata. Go'o, yo ɓe accutu lootugol paykun kun ndiyan ɓunnuɗan. Yo ɓe accu lootugol paykun kun ndiyan ɓunnuɗan. Ɓe wulna ndiyan ɗan, ɓe jillindira e lanɗan, ɓe loota mo saa'i o loototoo fow. Si ɗon feƴƴii, si tawii ko feɗɗata mo kun puƴe yaltay, maa si o ŋaaɲii ndiyan yaltay, ɓe ƴetta sukkar e vinaigre watteeɗo ka salade on, ɓe jillindira, ɓe pompa ɓanndu ndun fop. Kala ka tawetee puƴe hino yalta, bi awnihi jalla wa ala, no waawi iwde. Ɓe waawi kadi jillindirde nebban olive ɗan e citron on, yaani e kaccu, ɓe yarna mo bimbi tun seeɗa ni. Ɗun ɗoo fow hino itta. Kono lootugol mo wulɗan e lanɗan on no waawi ittande mo feɗɗeendi ndin fow. Accugol lootugol mo ɓunnuɗan no ittana mo feɗɗeendi ndin kadi fow. Ɗun ɗoo fow, ko o waɗi fow hino moƴƴi. O wi'i, oo ɗoo wi'i ɓernde mun nden tigi tigi on, ɓernde makko hino muusa. Mo jogii ɓernde muusoore. Si ɓernde goɗɗo, si tawii hino muusa, yo ƴettu olive on. Olive o ƴetta wano kuyerun tati maa kuyerun nay. O ƴetta citronre wootere, kaccuure wootere. O ƴetta laayi on tati maa nayi. Hama haa ka o ɗumanni, wano koye njanɗiri woo, koye ɗuuɗiri, no koye njanɗiri woo, koye fanɗiri, no koye fanɗiri woo, koye ɗuuɗiri. O ƴetta ɲamaku leydiire wootere, ɗii ɗoo piiji tigi tigi on nayi. O ƴetta laayi on e ɲamaku leydi on, o unida e muuɗum. O ƴetta kaccu on e zaytu zaytun on, o jillida. So o uni laayi on e ɗuma, o haama, o hetta ndiyan ɗan. Demi verre, verre ataaya on, demi feccere makko on, o yara ɗun ɗoo tigi tigi on, nde wootere e nder ɲallal ngal. Ɲande fow si mo waawi moƴƴinde, kala problème ɓernde ko o mari, bi awnihi jalla wa ala, no waawi iwde few. Kuyer tati zaytu zaytuni, kaccuure, laayihoy tatoy, ɲamaku leydiire. Ko ɗun ɗoo o hawtindirta, o hetta ndiyan ɗan. O haama, o hetta ɗun ɗoo, si yonii feccere verre ataaya, o yara ɗun ɗoo nde wootere e nder 24 heures on. Ɗiɗi on, o ƴetta wano kaccuuje jeego, citronje jeego maa jowi, ila masha Allah. O ƴetta kay laayi on jeego, jeɗɗi, jeetati haa ila masha Allah. Ƴetta ɲamaku leydiire wootere pet. O ƴetta zaytun kadi. Zaytun on, mo waawi waɗde ɗun ɗon kadi kuyer jowi, jeego. Kuyer jowi, jeego. Maa waɗa tun veerun ataaya tew. O ƴetta ndiyan 1 litre. O jillindira ɗun ɗoo fow, si mo mari masin unirɗo, o una. Si mo mari masin unirɗo, o una. Ɗun ɗoo hannde kadi, ko o ƴettata ko feccere veerun ataaya, maa veerun ataaya kun tew. Ko ɗun ɗoo kadi o ƴettata e nder 24 heures, o yara haa ɲande lannoyi woo. Ɗoo yo lannoyde kala problème ɓernde ko o mari nde hula, o maƴay nde, nde hulay, nde muusay. Kala ko nde mari bi awnihi jalla wa ala, tigi tigi on hino waawi iwande mo. Si iwtii ɗon, si iwtii ɗon, oo ɗoo wi'i o heɓuno mbuuɗi bus, o mahi cuuɗi. Est-ce que ɗii ɗoo zakka no fawoo ɗi? O wa'i cuuɗi ka waaletee ɗon ittantaake zakka. Otowal makko ngal ittantaake zakka. Si luwayee on non wonii ko o heɓata ton kon, o wallinii ɗun haa heɓii hitaande, o ittanee zakka. Kono jawdi fannin ndi heɓaali hitaande, ndi ittantaake zakka. Kala ko gollitirtee kon kadi ittantaake zakka. Ko gollitirtee kon fow ko anndaa hino ittanee zakka ko si ko kaŋŋe, maa kaalisi laaɓuɗo on, ɗun ɗoo no ittanee zakka. Ko ɓura fotteede kon. Ko wonaa ɗun ɗoo, conci watteteeɗi, maa otowal doginteengal, maa galleeji, si naara hara tigi tigi on o waɗii ɗi commercial, o yeeyay ɗi woni. Ɗun si zakka fewndike, o calculay fow, parce que o yeeyay woni. Si tawii tun ka ka waalee, haray ko ko heɓotoo kon si yonii hitaande, o itta ɗun zakka. Oo ɗoo wi'i, himo jogii client ɓe, ɓe aray kono wonde hara ko ɓe lanndii kon o alaa. O nanii ƴettugol mbuuɗi maɓɓe ɗin, soodoya njulo e hoore maɓɓe, moƴƴa. Jooni non ko honno o gerdata? O ƴettay mbuuɗi maɓɓe ɗin, o mara, o ƴetta mbuuɗi makko ɗin, kaa ko honno o gerdata? Himo mari laawi ɗon hella ɗiɗi ɗi o gollirta. Tawa hino moƴƴani mo. Mo waawi wi'ude jooni, marchandise oo ɗoo alaa ka an ɗoo. Kono ko mi faalaa, ɓay ko min yahanta, ko min anndi, yoɓee lan mi yahana. O ndaara intérêt ko o heɓaynoo so soodoyo addi kon, hay si ko feccere mo, maa hay si ko wano non. Tigi tigi on, mi soodanoya on mi adda, hara o janfaaki mo. Maa mahen yaaden, on yoɓay lan non aller retour an on, ko ɗun ɗoo yoɓoton mi. Ɓe fotta ɗun ɗon, ɗun ɗon hino sellani mo. Ko golle makko, ko khidma o waɗi. Maa o, ɓe jonna mo tigi tigi on, ɓay mo anndi si tawii ɓe jonnaali mo, so o yahii o neeɓoyay tun ɓe yaha. O addoya non tawa tigi tigi on marchandise jigo marsataa heña. O wallina mbuuɗi maɓɓe ɗin, o ƴetta mbuuɗi maɓɓe ɗin, o soodoya. O ƴetta mbuuɗi makko ɗin, o soodoya, o ara o yeeyita ɓe. Ɓay kanko, ko sifa ɗen ɗon golle woni golle makko. Naa non, an ko yeeyataa, ko bireedi yeeyataa, goɗɗo wi'a ara wi'a no faalaa téléphone, wi'a mi yeeyay téléphone. Naa sifa ɗun ɗon woni de. Ko tawetee ko sifa marchandise ma mo jogiɗaa on, an o lannirii ma. Naa sifa ngal baanayaagal ɗon. Ɗun ɗon baanayaagal ɗon, ɗun ɗon ko janfa non. Ko e nder ko yeeyataa kon ɓay wonde lannay, wonde haray hino saɗi, ɗun ɗoo ya waawi o yoɓe soodanoyaa mo. Ya waawi kadi ƴettude mbuuɗi makko ɗin, wallina hara gollitiraali, golliraa mbuuɗi maa ɗin. Tigi tigi on, ɗii ɗoo fow hino waawa ma sellande. Oo ɗoo lanndi, o wi'i, enen, est-ce que oo Qur'aana fewndo ka o jippi, o jippoduno e mase? Qur'aana on jippodaali hay fus. Wanaa binndi, wanaa mase, wanaa toɓɓe, ardaali few. Qur'aana on ka ka hoore o ari, wanaa ko winndaa, ko si janngaama haa Nulaaɗo on janngi haa o njike, o wi'a yo ɓe winndu, ɓe winnda. Aranun ɓe winndi, ɓe waɗi mase tun, hari toɓɓe alaa. Ɓe tawoy ɗun ɗoo hino satti senndindirgol, ɓe watti toɓɓe ɗen non. Binnduɗi arani ɗin hari no metti faamude haa Alla waɗi watta haa hewti no wonirɗen ɗoo nii, kono mase ɗen jippodaa e mayre hay toɓɓe ɗen. Binndi ɗin kadi fow ardaano e mayre. Ɗun ɗon ko enen waɗi. Oo ɗoo wi'i, ko honɗun woni ɲaawoore halas? Si goɗɗo maayii ko hirsetee ɗoo ko, ɗun ko honno? Islaamu kaɲun jaɓaa ɗun ɗon. Si goɗɗo maayii yo hirse fii mayɗo on, si ko e jawdi mayɗo on wonaa hirseede, ko haraam. Si ko e jawdi mayɗo on, ko haraam. Si tawii ko an tun anniyii waɗi, a waɗii bid'a. Moƴƴuɓe feƴƴuɓe ɓen fow ɓay ɓe maayii ɓe hirsanaaka. Si tawii non hoɓɓe arii iwɓe ka muuti faalaaɓe taweede surrugol ngol, juulugol ngol e surrugol ngol, ɓe ari. Ɓay ɓe arii tigi tigi on, tawi ɓe weelaama. Ɓe tawano surrugol maa ɓe tawano juulugol, anniyee on ko ɓe tawi ɓay ko ɗin ɗon ɗiɗi heewi ko goɗɗo ara tawegol. Jooni non tawi teewu alaa, fuu si alaa, tawi ko gertogal woni ɗon. Ko kamɓe hirsanaa ngal, naa sabu mayde nden. Maa ko mbeewa wajja o mari, ko mban ɗon o hirsani ɓe, naa sabu mayde nden. Ɗun ɗon falaa bas, ndaara ko anniyee makko wonaa ndaareede. Si ko ƴoyre o waɗi, o hettoya, o tawoya yeeso makko ton. Si tawii ko non woniri, ko non. Hala si on sella tigi tigi on e waɗugol. Maa wi'ugol ko ɲande o heɓi balɗe 7, maa ko ɲande o heɓi balɗe 40, maa hitaande fow hitaande tumbondiren. Ɗun ɗoo fow sella. Maa waɗanen ɓe ziyaara, ɗun ɗoo fow sella. Tawi ko hirsugol maa janngugol Qur'aan. No woodi ka Qur'aan janngete, maa no janngirte hara naa e hoore mayɓe. Oo ɗoo wi'i, wo honno ɗakkudi makko ndin feɗɗay, wonde o ŋaaɲira ɗenngal ngal, ila machallah, yo o wulnu ndiyan seeɗa, o jillindira e lanɗan, o wuufa. O wuufa iway. Maa o ƴetta zaytu habbatu sawda on, o wuufa iway, bi awnihi jalla wa ala. Oo ɗoo wi'i, paykun mun kun, hikun heewi tew, kun heeway, haa yeeso ngon heewa. Ko yo wakkilo o ɓeydana paykun kun yarugol ndiyan bus. Yarugol ndiyan bus, ndiyan ɗan ŋakki, on tigi heeway. Koyɗe ɗen heeway. Gila ka keeci heɓi ley si heewi ko ndiyan ŋakki, maa lanɗan ɗan no ɗuuɗi. Si ko ɓanndu ndun fow haray ko heyre nden heɓi problème. Yo wakkilo o waɗa examen on. Ɓay enen en alaa ko waɗirten examen anndugol ko honɗun. Kono non si ko koyɗe ɗen ley, wonande paykun, anndu lanɗan ɗan ɗuuɗi maa ndiyan ɗan fanɗi. Si ko ɓanndu ndun fow heyre nden heɓi problème. Jooni non, ɓe waawi, ɓe ndaara kadi si goɗɗun alaa mo e ŋatude. Ɓe waɗanoya mo examen, ɓe annda ko honɗun nanngi mo. Si tawii anndike, haray ɲawndugol mo hino weli fii. Oo ɗoo lanndii, o wi'i, est-ce que ɓiɗɗo wi'oowo mo kaawu, est-ce que oo ɗoo ko zu maharamin makko? Hii, si tawii kaawuyaagal ngal ko e calɗi ɗin tati iwi, o wi'oowo ma kaawu, an e yumma makko ko on neene gooto, maa ko on baaba gooto, maa ko on neene gooto, baaba gooto. Ɓee ɗoo ɓiɓɓe ko ɓe ɓooyi joloyde ko zu maharamin, a jombataa ɓe, ɓe jombataa ma. Ngoo ɗoo senngo. Si iwtii ɗon, oo ɗoo wi'i, ko honɗun woni ɲaawoore wonande julaaɓe ɓen, ɓe yeeya piriiji ɗiɗi e marchandise gooto? Way e senngo goo hino sella, ya yeeyde oo téléphone ɗoo 50 000 francs CFA, mo addi cash ko 50 000 yeeyata. Mo alaa kaasi non ko yontere maa ko jonte ɗiɗi maa ko lewru, ɗun a waɗay 60 000 maa 55 000. Ɗun ɗon hino selli. Kono non, si on haldii lewru ko 55 000, si ndun lewru hewtoyi o alaa, sellataa wi'ugol awa jooni a yoɓay 60 000. Hannde kadi ɓeydoytaake ɗimmu. No ɓuri non moƴƴude, on tigi yurmina ɓe alaa ɓen kadi, ɓay ɓe alaa, o waɗana ɓe même prix. Kono ka Islaam haray hino selli warrugol non. Oo ɗoo wi'i ko kanko e ɓeyngu makko woni ɓe feppaali ka haajuuji bolonda. Si tawii hella gorko on, o waɗii haaju, si ko dennaboo, si ko mariage, si ko goɗɗun goo, debbo on yahata, o jonnay non. Si ko hella ka maɓɓe, o yahay. Jooni non gorko on wowlii, wowlii, wowlii haa ronki. Est-ce que himo waawi haɗude hoore makko? Hara ɓe hawtataa mbalndi maa goɗɗun goo fii ndaarugol si o accay. En anndi rewɓe ɓen ko ɓuri ɓe moƴƴande ko tabutugol ka galleeji maɓɓe. Ko Alla wi'i kon ko ɓuri ɓe moƴƴande ko tabutugol ka galleeji maɓɓe. Ko ɗun ɗoo ɓuri ɓe moƴƴande. Min si ko min, ko haajuuji ɗin ka maɓɓe, mi wi'ay o yahataa, awa, finira mo hella ɗon. Haajuuji ɗin ka mon ɓay a wi'i a yahataa, haaju haray ɗi fow a yahataa. Hannde kadi wonu ka suudu. Ko ɗun ɗon ɓuri moƴƴude, edii wi'ugol haɗay mo hoore makko. Parce que ɗun ɗon no mari ko haa honto hattata. Seytaane kadi no waawi ɓilaade. E tigi tigi on. Ɗun ɗon kadi wanaa droitji wi'aaɗi hino satti. Sakko wona tigi tigi on, a o bonni hakke njano, himo haanaa acciteede, mo haanaa letteede. Ko ɓuri tigi tigi on tabutude ko yo wonu ka makko. Piniraa mo, on tigi pinira mo, jooni haaju fof a yahata. Ɓay a yahataa haaju, fof ma lanndoo mo ko honɗun waɗi. Ya senndindira haajuuji ɗin. Ila masha Allah.